Grimado, dilaw na dilaw. Iba, bal na naman. Dalawa na palo kasi sa sabak ka na niya. Uy, ang ganda na pasahan nila. Oh, break, bal! 2-4-2. Grimado. May split na yung ibal ulit. Isyo ni Felix. Libre. Kinitchat. Grimado. Kubos! Grimado! Two points na naman. Game. Ibal na naman. 2 points na naman ba? Grimado. Go, ball. Ganda naman ang shooting na yun. 2 points. 2 points. Parang magkamukha kayo ni Mike Pan, ha? Mandatory substitution sa akin, guys. Mula. Nag-igbal. Two for two. Palma. Libre si Grimado. Two points. Grimado. Ang haba mo, Mike! Grabe naman! Ang bira ka, Bal! Grimado, 2 points. 2 points. Para kay... Basket counted yun, ha? Graduate na si Bacolod. Pasok. 2 points. 2 points. Grimado. 2 points. Para 2 points. Uli. Grimado, 2 points. 2 points. Grimado.